Greater Lower Dilaji Village Development Society pen patir PC ningkan kimi ketalon anparta ningkan esek ke pathu kacepati. Ingdeng hini ni janglongri karbila medamayalong nini asopo tepo pu a video album kang pudun. RA Society Bachekrang Lapen Bachekrang Baptist Church atum Dolamara alongta Karbi Ningkan Kimi Ketalondun. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Abirtang Tonpen Arjuponik Tang. Greater Lower Dilaji Village Development Society atum Patir PC Nithom Aparman Ningkan Kimi Lapen Ningkan Esek Kapathu Kachepate Riso Amai Pathu Aklamalong Paman Pon. Arko ini phai thongke bani pen pangcheng si Greater Lower Dilaji Village Development Society ke parlo rongthom arong araratum chingrum si kengdong dang ke kat kache bai langthe pen ke kat kache bai badminton phamari kachi wung pen ke chenglok karju ke thakla pen kaprek ningarong meme ke pathu hai hui ninyang bong pathu chepatelo patumi adun thumate ningkan kimiani adabapor marathon ke kat chebailo lason si osomarang bong belun ke panghang pen ke chenglok kaprek ke pathu dami chepatelo atumi nerlo suni la pen pini anerlo apor an ke pathu ka chepate pajutsi ani kang sampor phai ki thomra mini thongke pa por malom pen nong ek ke pajeramai ingilo Greater Lower Dilaji Village Development Society amai phu chatra teron ka chepahem phupona mailong chunbang rajen teron pensi bangso asaimo kedeng akemangalam the nong ek ke pajeramai long than ponlo alang like thana tengke Greater Lower Dilaji Village Development Society pen rongao somaratuma phan ke pathu la pen loke charle hin ke kangthur ponji aphan akemang pensi laso asaimo denglo la anchot kali lahin ang bong kachelang kedoji anparta akemi sen alam kache than kachimum thekji aphan pu akemang hai hui pensi Greater Lower Dilaji Village Development Society atum pen bangso asaimo denglo puta alangli chunbang rajen teron pen thanpon nong ekepa jeramayalong aluhi sarpoman pen diphu cooperative society a chairman bibison ingti chetongdun lason simayalong aluhi aman pen SGB thangsing teron GB rajesing hi arlengisar kolom sing be lapen rajen timung atumta chetongdun mai pachekak de raphi pherangkia tumpen kachingkia hut Greater Lower Dilaji Village Development Society mai phu mati ward number sirkep award commissioner chatra teron kaning jeke kedamtang arkoi ni phai thongke bani pen pangcheng si karbi ningkan kimi ketalon amen pen ningkan esek pathu asaimo dengdo la solong karbi akhai ake pathu kengdong dang ke kat kachebai langthe pen ke kat kachebai pen ke chenglok badminton volleyball anparta kaprek ke pathu pachipati si thang ni phai isiar ni karbi ningkan kimiar ni ke angdung kiti lapen nong e ke pajiramai biponlo pining ke pamana sonsi ke wangji arni la anso se aliralon pipen ke paman thu ji aphanta nitum chisik chedang ponlo la sikadu kaviatum ta la sonalong nangka cherap nangka chetodun ji aphanta langli chuning ripon ningkan kimi ketalon arni kang samapor lun kan amalin tami pamanlo la sohut osomaratum pen ke chenglok kaprek alun sepo lun sepiatum pen lun parjusi ningarong chipi pon Village Development Society Karbi Sengkan Kimi Nitum dak Riso amai ki pathua klamalong nong sarjong tera talon bongo lake lalo nikan si Inwell Sports ai sami bi potola si damtang arkoi tarik thongkep arni pen ini kicheng si thang chi kro tarik sian bangke Karbi Sengkan Kimi pasiton bonsi lapen pasiton pen quiz competition Resoi jang tumhan sumar akliam par tuman rong thom rong flipen chingrum si nilitum da resomai pathua kramlong ason Karbi
Dili la sono ay pagpanipan nila. Karbia ron mate karbia akai tum kipathu keng dongdan kedam lapen Second prize. ambi pathu lang thepen soanutum Nong Sarjong lang thepon lang thepen ke kap Long lam de lendam. News Report Karbi Anglong Live Karbi Lamet Amai Nijang Longri Karbi Lamet Amai Ningkan Esek Amai Kapaman Pon Mate Themmanani Langthat Pathuak Lamalong Kido Pon Bom Ahut Ajo Karlitang Basaing Leng Chikimo Lutun Aning Vealong Pensi Ingpu Ponlo Bangso album Lun Ke Tok Lapen Ate Ot Kipi Chandra Singh Dera Dihin Mate producer Kachirabdun Lapen Rajaning Leng Co-producer Songja Dera Chiparjan Bangphi Sunaling Tipi Lapen Chiparjan Bangphu Number Sing Teronatum Labangso ay album Kang Pupon Laki Irrigation Board Chairman Dhon Singh Dera Rideng Pensi Ing Puponlo Bangso Lunjir Jong Sinang Litum Karjuji Ninghang Pulote Kengkam Kimi Film Production YouTube channel along Humri Iklote Nang Litum Longpon Ikpo Keroni Pen Mohanteron Karbi Anglong Live Karbi Anglong Baptist Convention Chunbang Abarim Reverend Davidson Ingti Lapen Achoratum Aluhiaman Pen Chitong Dun Si Mai RDP Dun Ada por phai keba por malom rong ke tong pen si jai mek hai hui pang cheng ponlo RA society mai phuke hai rong phar pen a jok ki phalam the jai pon la pen chun bang pol te rang pen aluhi atama phan ki pachinya jai mek en ponlo arnama phan kiro kar cho hut enriti mung mate pastor pen a jok si mai chari ponlo la pen Reverend Davidson Ingti pen a jok jumi sen arnama lam than ponlo kar cho mai judde ra phi kar biatum ki choki jun jesamet an ki mung phak ok ki up Phak ok ki mung wo ok ki up lang roya ok ki mung kang moy han kalang dang han hai hui loru ar wo pen lang pong mate disposal glass plates and ipin pensi ki choki jun ahut radatum chodeng don pen aning arong chipi pon Kardom Karbi Anglong Live kelang ara doan phan pini Karbi kan ki mi Catalonia ni dak Dolomara police station arlo Juarbagri constituency long Bachakrang arong long RA society tum pena jok Karbi ningkan kami talon pono lagi kicing siapor mana ada bapor ke kado wiar nama pan kardom kardi mana girja ke do pen sipangcing pono la pen non kado we food fest na mitak paman pon kicu kijun anda mitang tang elo la pen alongo pilote jutang ke kan hada dak tek polongji la pen arninga sama por ke ilituma lunsepu barim Karlitang Daniel Ingtia pan kacikimu ajai max me do ponji la sipini litum long alhi Reverend Davidson Ingtia lang le paneli karji panani ha Karbi Anglong Live penali pan kardom pipa jolo kardom ni karbi ningkan kimi nang lila dak wang pen kon kopine ke prek ba la person kelang mission na son teklong aholo karbi ningkan mi ke talona long ni long thom du long lo tame pini la dak Bajakrang Baptist Church pen ke pe man pon labang so karbi ningkan ki mi ke talona bang sab ke prek ni li thek dam lo pima la dak karbi ke kan mate rong ke tong pen si pang cheng lo la pen arna ma phan kardom kardi kero karcho kadok ka jai mek la pen aparta me la dak rong si la pen ke bok tere don rap ju pi ko tum na che tong nun pen la bang so jai mek a lir lon pen ni tu ke talon lo pot ilihin ben da ningarong pik lo la pen ko pai ke me arna me hirjumi pusini li me thang ta kroi lo pini la RA society pena dak ningkan kimi ke talo food fest mate karbi tu make choki jun sistem ke tik pon hanale tunggo pipilo ke cholong ili tunge cholong ke ladak mesen hana an karbia ke tun ke dang ke chomat me son ni tung cholong lo jase me dak ok tame okimu ha okimu langa okimu langroy ok lokel oksikimu la pera pada me hantu la pen kapre ke nim supi kang moy la pena part me plim plum pen henru ahan la pena parta kapre chomisen item he ke long pot nirong pig lo non ladak an ke chu hong jai long siwang lo la si dari sumber dom hanar ji ning ha go bi lo ke chu long ha gok được học cứu ke bok te lo ka lang ma ke henru do kang moy do to son chomisan son lo nang lidak ke bang pending rong ning aro karbin kan kimi ka talon nang li long kon bak tum tang lo prang Dili kitong tang so yan ning kali ni pala kitong tang
Sampai pilih ke ceprek tek long mah. Thek lo dak mana dak professor tu penting dia lah hai kecuk-kecuk ban dak pergi thai bisa mati Arnigang sampor phai ki thoma por malom duar baguri KCS zone chunbang Robinson rong phar chitong dunsi jume senalam thanpon lapen cultural events ingpupon bangso hot bachekrang araratum achorachor karbi jutang akikan mati ritnong chingdi peklangpon Nimarliatum lengpum sokchon lapen risomaratum chongkedam hai hui peklangpon si radaphan aning parong ponlo lang mesen lo lang son si la uvikimi tum han tekan nang po jelang tum ke kempon da ke klang paklang pon abang ke miu ajai meglo jela uvikimi tum tame lang tum pen lang long si lang tum tame alung tum haning tum tekan po long ke ban ji uvikimi tum tame la son to si chali dum bom nang po Nali la son tek long mah pinanso le ke kan pu tek long dulu mah. la so pramong ke la son tha ajai mega bang ke kipon tame a videt lang la son si tek lo si ningkan kimi karbi ningkan mi talon ke dolo si tame la so jang tum si bang ke kan ba ke talon kon apot si la son samar di so samar tum ba pinaso ke kan pon ra bang ke tek pon long la ini la bang so nal tum long bang ke paklang pon bang ke me lo la bang mo along ka prega tum chor ka prega tum tame la son daksi chali dunang po Halapu Karlitang Daniel Intia Phan Mini Disia Por Kachikimo Padoponsi Lotunajo Alang Lipansi Panong Ponlo Lapen Bachekrang ni Marliatum Nihang Donsuri Tokjir Pu Alun Lun Pensi Lotunajo Ingpupon Bangso Lotunajo Hut Karlitang Daniel Inti Rengtik Unahut Kilun Tekang Alun Hai Hui Ovekimiatum Lunpon Lapen ni Marli Osomar Okorjangatum Kekan Peklangpon Lapen risomaratum lun heloi alun setami lun pon Nilitum karbiang long life apherangke arjison rong pharseta Karlitang Daniel Ingtia Phan Kachikimo alun radaphan parjuponsi radatum aning arong chipidun Dola Marapen RG Sonrongphar Karbiang Long Live Sot Recho Youth Clubs Nate SRYC Lapen Sot Recho Village Committee Atum Pen Chepatir Piponsi Non Hejong Karbi Youth Festival Sertalin Aningkan Karchomati Ingdeng Phokep Golden Jubilee along Miss KYF Chepahai Dunabang Phi Serlika Rong Pipia Phan Man Peng Pen Karcho Amai Kepaman Pon Sonsi Bokajan Subdivision Angkang Bokajan Block Pen Kachete Bok Het Karbi Arong Kithenai Sod Rechorong Amekar Rajendra Rong Pilapen Probhavati Bepiatum Asupi Miss Serlika Rong Pipi Pining Surihinira Inkorapli Ingdeng Phokep Karbi Youth Festival along Miss KYF Chepati Dunpen Kiching Sianong E Chepalong Dunpen Apiapo Adonarap Arong Aphan Anong Mi Wan Pilo Lapen labang sokar chopona mailong pacheton dunsi sodri chuarong pen kidam tang ingdeng pho Assam Masters Game surihini raing kor ke thom ke pathu ponhut gold medalist anparta non hejong Karbi Youth Festival along thongnok pe ke katmate marathon race along sitami nong e ka chepalong dun abang phu abang phia tuma phan sitami archo pontu karcho mailong SRYC Amaipu Raju Ingleng Pen Kichari Pon Amailong SRYC Chunbang Dilip Terona Hin Pensi Aluhi Kipachinia Por En Ponlu Lapen Mai ke Phalam The Peklar Pontu Bangso Amailong Aluhi Sarpoman Pen Sod Richo Rong Asar Anan Kiling KSA Klembarim Sarlong Teron Lapen Radasai Klembang Basapi Terangpi Taihin Rong Pharpi Bhaiti Ingti Atum Pen Kechenglok man ke do atum chetong dun si mayalong RDP dun Miss KYF Serlika Rong Pipi Pen Kithan Pona Tenki Nili Kicheng si ka chepati dun Miss Borjana Long Pen Chepati dun Pen Chepahai dun lo Lapen piningan ingkan surihini raing korapli
Karbi Youth Festival Sertalin kar chop ponalong ke paman pon Miss Kewa Evalong sitami kache pahai dun long ke niliphan labangso ato waralong kengkam nangga pache Jordan chenga bang phuke desoi teron henlo lapso long nilipo jirpi atum nang kache todun pena jok piniani lapuson kache manlong lo pusi chethan pon Prozenterang reports Karbi Anglong Live. Khatkati Police Station angkang Arkoi ni Phaithong Kebrai Siar ni Aneropor Phahini Rachite ma por malom ihum auto long pen ka khuruk dun hut inu da sar bimara rideng pen drugs mati arakia hormu kinep dun long pusi birta rip dun long birta kelong dun atengke Bokajan SDPO Rostom Raj Brahma EPS ki Japon along ASI Dipok Lahon Lapen Bokajan CRPF Atum Khatkati SBI Athingno National Highway Thongke Prasirkep Atowaralong Kaikia Son Kiton Kilang Asai Kipado Ponbom Ahud Ihum Otolong Kakuruk Dona Hud Homkep Sabuna Hompen Keborvet Gram Pharoi Sira Troxi Kebra Trokra Tokbor Troxi Hini Drugs Nebdunlong Cheklo Kinebdunlong a drugs mati heroin pusi pangthek ponlo Kachingnang check Sarpimar Rupali Datta Artaningkam Thongkep Raner Kep Lapen Ahem Mariani District Golakhat Pusi Pangthek Ponlo Kineblong Arakia Hormu Hitialong Ador Laki Lakre Phoan Ador Doji Pusi Pachini Pon Kineblong Ason An Khatkati Police Atum Arona Ting Pensai Ding Ponsi Chipari Ding Ponlo Bokajan Penananterang Karbi Anglong Live Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapan sekang tonik lo ajo kimi